Palabrawllaykita uyariñasa, mensajellaykita yachaykuñasa. Chayna kasupiqa yachaykachiwayku. Juntawan palabraykita. Gracias. En el nombre de Jesús. Amén. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Un poquito alzado, hijito. Yachayki mama, apura llama. Muy bien. Levanta la mano, altuma. Revilla caso. Makiykita huqari altuma. Ñuqawan kuska rimamuy. Pobrezapa qipantaqa. Fuerte. Pobrezapa qipantaqa. Bendicionmi hamuchkan. A ver, qamkunalla rimamuychik. Israel llaqtam ñaqaña rimariraykiña. Dios Taytapa akllasqan llaqtam karqa, uyari. Chaymi Dios Tayta paykunata nirqa, yanqata qamkunaqa huklaw warmikunawan casarakuwaqchik. Casarakuspaqa casarakunkichik hina llaqtaykichik casta warmichakunawanmi nispa. Porque qamkunaqa achka llaqtapa chawpinpim kachkankichik. Si waklawman rinkichik, wak llaqtaqa manam ñuqatachu adorawan. Wak llaqtaqa huk dioskunatam adorachkan. Si hanalawman rinki, manam paykunapas ñuqataqa adorawanchu. Paykunapas huk diostam adorakunku. Mas waklawman rinki, qawamuy. Manataqmi paykunapas ñuqata adorawanchu. Huk diostam servinku. Así es que qamkunaqa casarakunkichik netamente israelita warmikunawanmi nispa. A su nombre, gloria. Chaymi reypa sutin karqa Acab. Rimamuy. Imam sutin kasqa? Acab si nisqa, manam ñuqaqa kasuymanchu Señorpa palabrantaqa. Manam ñuqaqa uyariymanchu chay consejotaqa. Manam kay israelita warmikunaqa ñuqataqa gustallawanchu. Nispansi casarakurusqa Fenicia warmiwan. Chay Fenicia warmipa sutinmi karqa Jezabel, rimamuy. Kay warmiqa manas Diosta sirvinmanchu kasqa. Kay warmiqa manas Diosta adoranmanchu kasqa. Kay warmipaqa achka diosninsi kanman kasqa. Kay warmiqa una vez perdikuq warmis kasqa. Kay warmiqa brujopi creeqsi kasqa. Kay warmiqa hampiqpi creeqsi kasqa. Kay warmiqa Diospa contranpi sayariqsi kasqa. Kay warmiqa manas por nada Diostaqa yachasqachu riqsikuyta ni qawayta, porque ukunpi karqa maldad kay warmipa. Verichkankichu? Tikrakamusqa ñawiki. A su nombre. Chaymantas enamorakurusqa kay Acab. Chaysi kay warmin nisqa, si kuyawanki ñuqata hinaptinqa, qalay templokunapim Baal diosniypa imajinta churanki. Imataq Baal diosqa karqa? 3 metro o 2 metro altoyuq yana dios kasqa. Sapa punchawsi wañusqa huk qhari wawa sacrificio chay diospaq. Chaysi Acab Diospa presencianmanta, Señorpa qayllanmanta, Señorpa ladonmanta apartakuruspan, warminpa vozninta kasuspan, Diosninchikta dejaykuspansi, warminpa Diostaña serviyta qallakuykunman kasqa. Porque manaña karqañachu presencia paypi. Manaña karqañachu poder paypi. Manaña karqañachu Dios riqsikuynin paypi. Aún ukunpi karqa warminpa voznin. Kaywanmi entiendiya. Si Dios tayta niwasun amam kayta ruwankichu, kasukullasun ñuqanchikqa. Si ñuqanchik ruwasun Diospa contranpi, Señorpa contranpi ruwaptinchikqa, castigom o disciplinam chayamuwasun ñuqanchikman. Chaymi sanollara, wawallara, jovenllara kachkaptinchik Dios tayta nin, amam kayta ruwankichu, amamá kutinkichu, amamá tomankichu, aún kutirimuy ñuqaman, ñuqam kani Diosniyki nichkaq hina. Amén. A su nombre, levanta la mano hacia arriba, alto man. Manam ñuqaqa, rimamuy. Rimamunkichu manachu? Manam ñuqaqa Diospa contranpiqa ruwaymanchu, aunqa ñuqaqa kasukunaymi kachkan. Chaysi kay Jezabel warmi sipiyta qallakuykusqa Dios taytapa jale profetankunata. Wakinpa kunkantas kachaykun. Wakintas destruyen. Wakintas sipirusqa. Pero chullalla profetas escaparusqa. Chaypa sutinsi kasqa. A ver, levanta la mano otra vez hacia arriba. Rimamuy. Elías. Imam sutin kasqa? Chaysi kasqa allin qhari. Chaysi Elías altota qawariruspan nin kaynata, Señor, haykakamata kay llapa rebelde contraykipi sayanqa? Qalay profetakunatam sipirunkuña. Ñuqallañam escaparuni, Señor. Manachu paraykachimuwaq siquiera kimsa wata parten wak cielota wisqaruy, mana paramuchunchu Dios Tayta. Chaysi Dios Tayta nin kaynata qawamuy. Elías, oracionniykiqa uyarisqam kachkan. Manam para kanqachu kimsa wata parten. Chaymi llapa runa yarqaymanta kanqa. Chaymi animalkunapas wañunqa. Chaymi kikinkupuraña mikunakunqa. Y chaytam tarisun Lamentaciones libropi. Caosmi kanqa. Mientras kay llaqta yarqaymanta kaptinqa, qamqa pakasqam kanki. Ñuqam qampa akllaykuniña, Elías, Kerit nisqan montita. Kerit nisqan montipim kachkan yaku. Chay yakuta tomaspaykim kawsanki. Ñam ñuqaqa ordenaruniña cuervo tarde y temprano tanta y aycha apamusunaykipaq. Imata apamunqa? Fuerte, imata apamunqa? Chaymi Diospa proteccionnin. Chaymi Diospa presencian. Chaymi Diospa coberturan. Uyariq runa kaptinchikqa, kasukuq qhari warmi kaptinchikqa, Dios Taytam cuidawasun, yanapawasun. Imaynam Dios Tayta avekunata cuidan, imaynam Dios Tayta alton pawaq pichunsakunata cuidan y mikuchin, qamqa valenkim pichunsamanta mastam valenki qamwan ñuqaqa. A su nombre, gloria. Levanta la mano. Valgo mucho, rimamuy. Fuerte, valgo. Valenkichikchu icha manachu? Chaychu gusano kani ninki. Tú vales mucho para Dios. Chaysi Elías toman yakunta, tantanta kachuykun. Toman yakunta, aychanta kachuykun. Huk punchawsi yakun tukurun. Huk punchawsi manaña cuervo ni tantata ni aychata apamusqañachu. Chaysi Elías qallakuykusqa desesperakuyta. Hinaspas Diospa vozninta uyarin kayna niqta qawamuy. Elías, lluqsinkim chay montemanta. Ñam ordenasqaña huk warmi kachkan Sarepta llaqtapi, paymi mikuchimusunki. Hasta para chayamunankama. Ahora ima warmichataq kay warmi karqa? Kay warmichas chayllaraq viuda rikarirusqa. Kay warmichas qusanta perderusqa. Manañas ni ima mikunanpaq kasqañachu. Dios Taytas payman qawaykusqa. Y kay warmichaqa manam israelitachu karqa. Vamos a la Biblia mejor para que entiendan mejor. Abra su Biblia. Lucas, capítulo 4, verso 25. Kunallanmi liglinakusun. 4:25. ¿Ya lo tienen? Diosmanta willakuq Eliaspa punchawninpiqa mana para kaptinmi muchuy karqa kimsa wata parten. Chay watakunapim achkallaña viudakuna Israel nacionpi kachkaptinpas manamá paykunamanchu Eliasta kacharqa. Aunmi payqa kacharqa Sidón law Sarepta llaqtayuq yachaq viudaman. Ojo, mira. Cuando mana para karqachu, pobrezam rikarimurqa, yarqaymi rikarimurqa, unquymi rikarimurqa, qawamuy warmi. Chaymi achka miseria karqa Israelpi. Runam karqa mana mikunayuq. Yuyarisun iskay wata qipata, kimsa killallapi yaqalla locuyarurqanchik. Tayta curapa lata cruznin hombrokusqan urqu puntanman seqarqa. Kimsa wata partinpiqa maynachá hambruna karqa. Kimsa wata partinpiqa mana maynachá yarqay karqa. A pesar Dios Taytapa llaqtan kachkaptin, a pesar Dios Tayta ñawirurunta hina llaqtanta cuidachkaptinmi, manam pi runatapas Dios qawarirqachu chay momentoqa. Cuando Dios cierra, cierra por completo. Cuando Dios Tayta wichqamunqa, wichqamunqa por completo. Aunque quyanki, unqunki, brujomanña rinki, hampiqmanña rinki, doctormanña pimanñapas rinki, manam sanidad kanqachu hasta Dios Tayta qawarinaykikama. A su nombre, gloria. A su nombre. Mucho cuidado. Hina tomachkay demonio. Hina akuchkay. Hina Diosmanta kutichkay. Horam chayamunqa waqanayki momento. Horam chayamunqa kunkayki kuchusqa kananpaq. Horam chayamunqa carrowan tukunaykipaq. Hina huchukamuchkay. Cuando Dios Tayta upallaykunqa, manam qawariwasunchu. Dios Taytaqa es celoso. A su nombre, a su gloria. Achka viudakuna kaptinpas, huk llaqtachayuq warmichatas qawarisqa. Hinaspas chay warmichaqa pobreza kasqa. Chaysi warmachanta hapiykusqa qawamuy. Ay papá, chalinayuq. Wawachanta hapiykuspansi kay warmicha lluqsimusqa qawamuy. Hijo, kunanmi lluqsiykusun yanta pallakuq. Manam kanchu ni ima mikunanchikpaq. Apenasmi kachkan huk puñado harina. Apenasmi kachkan ascha aceite. Pallakuykusun yantata. Hinaspam wañuyllataña suyasun. Quizás paqarin wañurusun o mincha wañurusun. Yo creo kaymanta kimsa punchawmanqa manañachá ni qampa ni ñuqapa kasunchuñachu. Vamos, hijo. Eliasta maymanmi mandasqa? Fuerte. Imamanmi mandasqa? Chay viuda mikuchinanpaq. Ahora, imaynam kasqa kay viuda? En pobreza, en miseria. Pero Dios Taytam kacharqa Eliasta chay warmipa pobrezanta qawaspan, chay warmipa vidanta qawaspan. Kunan ya entiende. A través pastores pitaq hamuchkan. A través de siervos pim hamuchkan llaqtaykichikman. A través orquesta pim hamuchkan wasikichikman. Chaskinkichikchu icha manachu. A su nombre, gloria. A su nombre. Pitaq yaykuykamuchkan a través de ellos. Hablen. Entonces levanta pues la mano hacia arriba. Apenas estás. Más arriba levanta la mano. Rimamuy. Cristo Jesús mi. Más fuerte, Cristo Jesús mi. Hamuchkan a través de los siervos. Hinaptin chaskinkichu icha manachu. Puñuykachinkichu icha manachu. Alojaykunkichu icha manachu. ¿Qué dicen? Claro. Antenayki sayaruptin qamqa alojasaq ninki. Último horaqa pastor ninqa pitaq apanqa upallay simi ninkim qamqa. Dios Taytam nin a través de siervo hamuchkan chaymi chaskiykunayki. Dios Taytam yachan problemaykita. Dios Taytam yachan problemayta. Dios Taytam yachan imam vidaypi kasqanta. Hinaptinqa chaskiykunaymi pi may kaptinpas con brazo abierto. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Chaysi qawanakurunku. Qawamuway warmi. Warmi, nin Elías. Yakuta qumuway. Niptinsi kay warmicha nin kaynata. Amén, Señor. Yakuman yarirusaq. Waqrataña kallpachkaptinsi nin warmi. Ama chayllataqa apamuwaychu, mejor apamuway tantata. Chaysi kay warmicha nin kaynata, Señor, justo kunanmi lluqsimurqani wawachay apakusqa yantachakuna pallaq. Yantata pallaykuspay kutikuykuspaymi, harinachaykuta qapiykuspayku, aceiteykuta qapiykuspayku, tantata ruwakuruspayku, mikuykuspaykuqa wañuytañam suyasaqku. ¿Cuántos hablan eso ustedes acá? Doctormi niwan tiene 5 días de vida. Médicom niwan wañunkiñam paqarin. Paqarin punchawqa deudaymi chayamuchkanña. Imatach ruwasaq churi profesional kananpaq? Quizás iglesiamantaña rikusaq. Quizás ratinakurusaqña. Quizás sipikurusaqña. Dios Taytam yachan problemaykita. Hinaspam kunan tuta nisunki, imamantataq yanqa waqanki? Ñuqam yachani problemaykitaqa. Y ñuqa Tayta Diosmi solucionaykusaq. Aplaude pues. A su nombre. A su nombre. Levanta la mano. Paymi solucionanqa, rimamuy. Pasaway. Paymi solucionanqa. Levanta la mano más arriba. Paymi solucionanqa. Fuerte tayarimay. Paymi solucionanqa. Problemaytaqa. Él va a solucionar tu problema. Dile, abraza, pastor, abrácense. Pitaq solucionanqa? ¿Ah? Solisa detenkirqasa? Paychu solucionanqa problemaykita? Mamá Felipa? Paychu solucionanqa? No! Cristo Jesusmi solucionanqa problemanchiktaqa. Porque Dios Tayta, chaytam umaykiman grabay. Dios Taytaqa manam por completo upallaykunqachuqaya. Dios Taytaqa uyarichkanmi mañakusqanchikta. Chaymi pronto auxilio hamuykunqa ñuqanchikman. Chaysi Elías nin qawamuy. Warmi, Dios Taytaqa niwarqam, corre ruwamuy, niptinsi nin, amén, Señor, ruwaramusaqyá. Waqnataña corrichkaptinsi Elías nin, warmi, mejor apamuway tortilla ñuqapaq. Chaymi chay provocar, esa es la fe. Apamuway tortilla, primero ñuqapaq, chaymantañachá ruwanki tantata qampaq y wawaykipaq. Chaysi kay warmicha pasan kallpaspan. Hapinsi tinanta, harinantas tiksan, harinansi mana tukunchu. Aceitintas tiksan, aceitinsi mana tukunchu. Quchakamuchkan, quchakamuchkan, hasta para chayamunan punchawkama. A su nombre, gloria. Mira, pobrezapichu kay warmi karqa icha manachu? Vamos, pobrezapichu karqa icha manachu? Pero maypitaq solución kachkan? Dios Tayta chaskiykuypi. Dios Taytam solucionayta munan. Hinaptin, pobrezamanta lluqsinapaq, miseriamanta lluqsinapaq, kimsa pasotam ruwana. Primer paso, levanta la mano hacia arriba. Altoman huqar con ganas. Rimamuy, humilde kanay. Fuerte, humilde kanay. Ladoykipi kaqta niy, humildes kanayki. Abrázale. Imayna sunquwantaq kay warmicha chaskiykuchkan Eliasta? Humilde sunquwanchu icha vanidoso sunquwanchu? Chaytam Dios Tayta nin, amam qamqa qari tukunkichu, amam ninkichu ñuqam kani más ninkichu. Dios Taytaqa karumantam qawachkan qari tukuq churintaqa, pero humilde wawantaqa ladullanmanta hinas qawachkan. Imaykiwantaq qari tukunki? Imaykiwantaq orgulloso kanki? Imaykiwantaq guapo kanki? Dios Taytaqa munanmi humilde kanaykita. Wawayki policía, ate qamqa comandante ñarikarirunki. Saludanaña qamqa. Tiendayuqchu kanki? Hinaptinqa zapatoykipas kay taco altoyuqña. Ni rimakuykunñachu, ni saludanñachu. Chayna kaptinchikqa manam bendición hamunqachu. Chayna kaptinchikqa manam ni ima hamunqachu. Dios Tayta munan humilde kananchikta. A su nombre, gloria. A su nombre. Cuanto más yachay hamuwasun, más humilde. Manachu yachasun, masta ya estudiasun Dios Tayta usawananchikpaq. Dios Taytaqa tukuy allintam bendeciwasun, yanapawasun. Pero Dios Tayta munan humilde kanaykita. Imaykiwantaq qari tukunki? Chupqa kaspayki? Siete colores zapatoyuq kaspayki? Imaykiwantaq qari tukunki? Imaykiwantaq ñuqam kani ninki? Allin apellidoyuq kaspayki? Ñuqam kani Soto nispayki? Ñuqam kani Quispe nispayki? Ñuqam kani Chamorro nispayki? No! Dios Taytapa qayllanpiqa ni apellidoykipas, ni wasiyuq kaynikipas, ni carroyuq kaynikipas, ni imayuq kaynikipas Dios Taytapa makinpiqa runtu qara hinam ñutusqa kanqa. Dios Taytam nin, ñuqamanta hamuqmi ichaqa duradero kanqa. A su nombre. Levanta llapa qarikuna altoman. Chaqaya. Linlinkama simiyuq. Maqakuq, haytakuq. Pero humilde. Humildeqa manam pachanchikpichu. Humildeqa ukunchikpi kachkan. Dios Taytam kuyawasun. Dios Taytam valoran. Chaymi Dios Tayta humildad vidaykita qawaykuspanmi sanidadtapas mandamunqa, bendiciontapas mandamunqa, milagrotapas mandamunqa. Chaytam nin si llaqtay humillakuspa reconocenqa huchanta, disponiblem kachkani ñuqa hampiykunaypaq. Imaykiwantaq qari tukunki? Carroyki kan, iglesiaman hamunñachu. Wasin kan, iglesiaman rinñachu. Qari payllamantaqa. Correkachan, fiestata maskaspan. Manaña hermano fiestañachu, tomada, baile, cerveza, imanawanqata. Pastor nispa correkachamun. Hinaptin kunan tuta yachay. Muchukuchkay hina, kusikuchkay hina, horam chayaramunqa. Ñam kunkaykipiña waska watarayachkan. De acá a poco tiempo uyarinki. No es amenaza. Dios Taytam corrigen churinkunata. Kunanmi tiempo wanakunapaq. Imaykiwantaq qari tukunki? Imaykiwantaq ñuqam kani ninki? Manam chaynata Dios usanqachu. Dios Taytaqa usanqa humilde wawankunata. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano, cambiasali. Hablen, cambiasa. Mejorasa. Humilde casa. Kuyakuq casa. Respetable casa. Valorable casa. Eso quiere Dios. Kunanqa mana orakuq orgulloso. Purinpas, tunas tiempo chihuaco hinaña chayqa. Eso no quiere Dios de nosotros. Imaykiwantaq qari tukunkichik chupqa? Imaykiwantaq? ¿Con qué cosa? Chaymi Apocalipsis libro nin, pobre, miserable qamqa kanki. Eso lo dice la Biblia. Ñuqamanta rantimuway. Ñuqamanta adquirikuy. Ñuqamanta munakuy. Acá está la bendición. Acá está la sanidad. Ñuqamanta munay mastaqa. A su nombre, gloria. A su nombre. Piñakurunkiñachu? Seguichaykimanraqchu? Pues levanta la mano. Llapa orgulloso. Imaykiwantaq qari tukurunki? Porque cuando Dios masta usawasun, hawamuy, más humilde kasun. Si Dios Tayta siminchiktakama rimanqa más humilde, chaytam ñaqa nichkarayki, manam qamchu ruwanki, Dios Taytam ruwan por misericordia. Kay warmicha chaskiykurqa profetata, chayna chaskiy qamqa profetakunata, chayna chaskiy pastorkikunata. Kamaykipas kayta deben sumaq limpio. Kamaykipas kayta deben mayllasqa. Kunanqa llasan 40 kilos, 80 kilos kamaykipas. Asnayllanwanraq wañurun predicadorpas. ¿Dónde está tu humildad? Chaymi huk warmicha nirqa, esposo, qawamuy. Está en la Biblia eso. Profetam kayninta pasachkan. Cuartochata ruwarusun, velachata churaykusun cada vez kayninta profeta pasanqa chaypi puñuykunanpaq. Esa es la humildad. Seguramente orquesta kunan achikyanqa paqa hawanpi, ichu hawanpi. Eso no es recibir con amor a Cristo. Gananakuypi apay. Ñuqa pichqata, ñuqa seis, ñuqa siete. Pero si pastorllata dejanki, manam allinchu vidayki kachkan. Pastor kayta ruwachun, pastor equipo, pastor escenario. Mas hawaman lluqsiramuptinchikpas, linlinkama simiyuq kachkanki, contranpi rimanaykipaq condenado. Kunanmi tiempo kachkan yanapanapaq, ayudanapaq. Kunanmi tiempo kachkan valoranapaq. Kunanmi tiempo kachkan kay qello qello allin qawasqa kananpaq. Amén. Pero humildad, humildad. Piñakurunkiñachu? Manaraqmi ninraq. Levanta la mano hacia arriba. Cambiasaq nin. Imatam ruwasun bendecido kanapaq? Imata ruwasun? Si qullqichaña chayamunqa, diezmakunki. Amam qunqankichu chaytaqa. Hinaspam tarpukunki Dios Taytapaq. Hinaspam churanki Dios Taytapaq. Equipo, escenario, orquesta, banda, Dios Taytapaq churakuy, amana pisipaqlla. Eso también es la humildad. A ver, local, levanta la mano hacia arriba. Iglesia local, especialmente qamkuna, chayta ruwankichik. Unido kankichik. Yanqata peleachkawaqchik. Yanqata contraykichikpi kikikichik pura sayachkawaqchik. Nunca hagan eso. Humildad, sobre todo, hijos, humildad. Segundo paso, levanta la mano. Kaywanqa maqanakursun. Más arriba, levanta la mano. Rimamuy, pobrezamanta lluqsinaypaq. Rimamuy, pobrezamanta lluqsinaypaq. Obediente kanay. Imayna kasun? Kay warmicha kasukurachu icha manachu? Elías nirqa, apamuway yakuta corrisqa. Apamuway tortilla corrisqa. Kasukurqachu icha manachu? Dios Taytaqa ninmi palabranpi, ayunomanta masqa, vigiliamanta masqa, oracionmanta masqa, obediencias ante todo. Eso dice. Mejor que los sacrificios es. Claro. Qammi ayunawaq 7 días, 8 días, pero manachu kasukunki, manachu uyarikunki, yanqapaqmi chay ayunuyki. Dios Taytam gustan kasukuq churinkunata. Dios Taytam gustan qawamuy, uyarikuq wawankunata. Vigilia kan hamukuy, ayuno kan hamukuy, culto kan hamukuy. Pero amaya hamuychu 8, 9 taqa, las 7tachu qallaykun, a esa hora tienes que venir. Kunanqa, a propósito, chakranpi tardeykamun, hachay hachay chuñuyuq, martes tarde hasta las 7 de la noche. Manam Dios chayta munanchu qammanta. Culto tardeqa puntualmi kanayki. Obediente pastornikita, obediente pastornikita, pastorpas obediente presbiterionta. Chayna kaptinchikqa allinmi kasun wawqikuna. A su nombre, gloria. A su nombre. Llapa kasukuq levanta la mano. Pitam kasukusun? Pitam kasukusun? Mana sutinchamusaqchu. Pero Ayacuchoman rini, Andahuaylasman rini, Limaman rini. Famoso ministerio. Fiestanpiqa mana chaypichu. Fiestanpiqa huk lawta pasakun. Amam chayta ruwankichu. Si kaymanta lluqsinki kay iglesiaykimanta, si fiesta kanqa iglesiayki localpi hinaptinqa, manam qamqa lluqsiwaqchu a ningún lugar. Kaypim kachkan servikunapaq, kaypim kachkan lavakunapaq, kaypim kachkan yanukunapaq. Obedientem kankichik. A su nombre. Visitanteqa ñuqaykum kanayku más bien atendido. Iglesia localqa yarqaymantapas kanqa. Chaymi bien claro ñuqa nini. Iglesiaypiqa, ¿sabes qué? Chicle, galleta, caramelo, qepikamuychik. Manapas mikuy aypanqachu. Preferible mikuchisun hamuqkunata. Ñuqanchik aunque sea rupallantañapas mikuykusun. Preferiykusun hamuqkunata. Chaynam kananchik iglesia. Amén. Pim mayllanqa plato? Yo. Pim pichakunqa? Yo. Pim kayta ruwanqa? Yo. Chaypa sutinmi unidad. Y Dios Taytam kuyan unidadpi kawsaqkunata. Pero linlinkama simiyuq kanki, contranpi rimaq kanki, odioso kanki, criticón kanki, despreciakuq kanki, Dios Tayta manam qanwanchu kachkan. Uyari kayta. Dios Taytam karumanta qawanwasun. Y manam Dios Taytata agradanchu ni takisqayki ni rimasqayki. Kunanmanta yachay obediente kayta. A su nombre, gloria. Yapachaykuy-manraqchu? Seguiymanraqchu? Levanta la mano. Obediente kasaq nin. Kasukuq. Haykata kasukun Dios Taytata? Levanta la mano. Levanta pues más arriba. Mentiroso. Manachu pastorniykita kasukunki? Hinaptinqa peor chiki Dios Taytataqa. Si pastorniykita kasukunki, paytapas kasukunkitaqmi. Mana pastorllataqchu, si fayna kanqa kay llaqtaykichikpi, ejemplom kanaykichik, lampan apakusqa, picon apakusqa, faynaman rinaykichikpaq, hinaspa sacar la cara por la iglesia. Chayta ruwachkankichikchu? Ni faynaman rinchu, ni colegioman rinchu, ni escuelaman rinchu, ni luzmanta pagamunchu, ni yakumanta pagamunchu. Yanqam kaypi tiyachkanki. Dios Taytam kuyan obediente runata, obediente warmita. Rabiaypas, winkuypas, importawanchu imata. A su nombre. Seguiymanraqchu? Pitam kasukusun? Chaymanta. Fuerte, chaymanta. Chaymantaqa qosaykitapas kasukuy. Kunan iglesiapi razontam Pablo nirqa callen las mujeres. Kayllapi santo wasinpiqa linlinkama simiyuq. Mankanwan sukuchin, sartenwan sukuchin. Esa vida Dios no quiere. Kasukuy. Dios Taytam churarqa qarita por cabeza. Manam warmitachu churarqa. Warmiqa yanapananpaq. No por eso manam qari hawanta pasarunmantaqchu, sino iskaynin llamkachun en obediencia. Pastorniki nisunki pasay mana hamuqkunaman, corre. Manam pastorchu juntamunqaqa, qammi juntamunkiqa. A su nombre. Pitaq pusamunqa kutiqkunata, pastor o ustedes? ¿Y cuándo van a empezar a trabajar? Tukuykunaypaq, mana chayna winkuqa qhawawanaykipaq, levanta la mano hacia arriba. Más arriba rimamuy, pobrezamanta lluqsinaypaq. Fuerte, pobrezamanta lluqsinaypaq. Iñiyniyuq kanay. Imayna kasun? Iñiywanchu kay warmicha tiksarqa harinanta, sí o no? Hablen, sí o no? Iñiywanchu tiksarqa aceitinta, sí o no? Chaytam Dios nin. Iñiyniyuq runaqa, Moisestam Dios nirqa, makita huqariy altoman, hinaptinmi kay guerra ganasqa kanqa. Chaysi Moisés makinta huqarisqa, media horaña, manaña aguantasqañachu, iskay runaña makinta huqariysisqa altoman. Y ganó la guerra. Iñiyniyuq runaqa Diospim suyanqa. Iñiyniyuq runaqa manam brujomanchu rinqa, manam hampiqmanchu rinqa, manam layqamanchu rinqa. Iñiyniyuq runaqa Diosmanmi asuykunqa, hinaspam Diosta ninqa, pachaypas faltawachun, qullqiypas faltawachun, imaypas faltawachun, presenciayki ama nunca faltawachunchu Dios ninqa. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano, iñiyniyuq kasaq niy. Con ganas, iñiyniyuq kasaq. Maypitaq kachkan confianzayki? Seguro. Chaycha correnki brujoman. Chaycha rinki hampiqman y condicionankiraq. Kayaykipas kanraq Diosta condicionanaykipaq. Manachu kay kimsa punchawpi sanoyasaq brujowanña riya corre. Valientepaqmi hermano kayqa. Valientepaqmi cristiano kayqa. 18 años predicasqay uña kasqaymanta. Dios iñiyniyuq kaptiymi yanapaykuwan. Chaymi autoridad kachkan qamta ninaypaq. Iñiyniyuq kaptikim Dios yanapasunki. Iskay runas wasinta ruwasqa. Hukninsi ruwasqa qaqapa hawanpi. Hukninsi ruwasqa harinapa hawanpi. Chay qaqapa hawanpi wasi ruwaq runaqa ñakaytas qispirachin. Harina hawanpi ruwaq runaqa apurawmansi qispirachin. Tukunaypaq hawamuy. Chaysi wayku huracán hamusqa. Chaysi chay harinapa hawanpi wasita apakun. Pero qaqapa kaq wasitaqa manas apayta atinchu. ¿Por qué? Qaqapa hawanpi kasqanrayku. Iman significan chay roca? Cristo Jesús. Iñiyninchik kanqa Cristopi, waqaypas hamuchun, nanaypas hamuchun, problemapas hamuchun, engoyaypas hamuchun. ¿Quién nos apartará del amor de Jesucristo? Nada, iglesia, nada. Levanta la mano, manam imapas nin. Ni Santiago, ni Ayrampito, ni Solicia, nada, Señor. Ni Michael. Claro, qamqa riki chayman corrikachanki. Edwinpa qipanpiña purinki condenado. Eso Dios no quiere. Aviva tu fe en Cristo. A su nombre. Iñiyniyuq kay. Hayk'akamataq chayna wañusqa kanki manaña kawsariq. Sin ganas. Makita huqariy, nada. Taqllakuy, nada. Aleluya niy, nada. Porque ya no tienes la fe. Kunanmi tiempo kachkan iñiyniyuq kanapaq. Sayarisun. Sayariy apurawman. Paqarinña masta linlesayki. A su nombre. Hayka iglesia localtaq chayraq kunan tuta hamuchkan. Chayta ruwankichu. Amam chayta ruwankichu, por favor. Pastorniki waqachisqaykimanta huk punchawmi qampas waqaruwaq. Dios Taytan kuyasunki, papacito. Levanta la mano hacia arriba. Arriba, arriba. Qawamuway. Pobrezaqa manam qullqillamantachu. Pobrezaqa kachkanchik en la oración. Por ejemplo, manaña orakuq. Manaña ayuna gustaq. Manaña iglesiaman riq. Pronto, mana yachanchikchu wañunanchikta. Paqarinchu wañusun, no lo sabemos. Minchachu wañusun, no lo sabemos. Dios Taytan sanullara kachkaptinchik qayamuwanchik. Hinaspam niwanchik kutirimuy. Ñuqam kani doctorniki nispa. Diosmanta ayqiq kutikuq. Levanta la mano may kasqaykipi. Diosmanta manaña iglesiaman riqkuna. Manaña iglesiaman asistiqkuna. Imata suyankichik qamkuna? Imata suyankichik? Dios Taytan kunan tuta qayasunki. Vidaykita qawaspan, kawsayniykita qawaspan. Manaña maskay aleluya kanqañachu. Ñaqa pastorninchik ña predicaykuwanchikña. Pronto mi iglesia huqarisqa kanqa. Yanqata quedaruwaq. Quedaruspaykiqa waqawaqmi kay mundopiqa. Joven señorita, manaña iglesiaman riqkuna, Cristomanta apartado kaqkuna, corrikaykamuy kay puntachaman. Qapaqmi ñuqayku orakuykuyta munaniku. Valiente akay tragomanta escapamunaykipaq. Valiente akay cocamanta lluptimunaykipaq. Valiente akay hinaspa corrikaykamuwaq kay puntaman. Dios Taytan kunan qayasunki. Ma tragomanchu qayayki ñuqaqa. Ma cocamanchu qayayki ñuqaqa. Salvacionnikipaq qayayki ñuqaqa. Corrimuy kay puntaman. Valiente kay qari. Valiente kay warmi. Lluqsimuy may kasqaykimanta. Hinaspa pasamuy kay puntaman. Ñuqanchikta como iglesia makinchikta huqariykusun altoman hinaspa orakusun. Levanta la mano, orakuy. Gracias a Dios niy. Corrimuy kay puntaman Diosmanta ayqiqkuna. Manaña iglesiaman riqkuna. Por alguna causa, huk valiente kaypi kachkan. Chayacha kay lugarpi. Imata suyanki? Waqaynikim hamuchkan. Tarde temprano, hampaqmi waqay hamuchkan. Hampaqmi nanay hamuchkan. Kunanmi ahora campota kichaychik. Sanullaraq kachkaptiyki Diosmillaqa nisuchkanki. Sanullaraq kachkaptiyki Diosmillaqa. Levanta la mano. Waqayniki hamuchkanña yuyariway. Corre kay puntaman, imata suyanki? Vidaykita riqsikuykuy, kawsayniykita riqsikuykuy. Santo Evangelioman corrimuy, qaripi kaspa. Chay qipapi achka sayachkan. Pobre pensamiento nin amara. Pobre pensamiento nin qari wakata runaqa. Pobre pensamiento nin llapanta ñuqarisa. Wakinmi pensachkan pasaykusaqra fiestayta. Wakinmi nichkan domingraqmi kani nispa. Corrimuy, imata sayanki? Solamente Diosmanta allinkunata qayachkani. Diosmanta kutikunata qayachkani. Si Dioswan allin kaspaykiqa ama ima. Levanta la mano, oramuy. Kachkanraqmi chay qipapi. Asirikuyta hamunaraqmi, corrimuy. Rakikuyta hamunaraqmi, qosaykimanta qampas corrimuy. Campota kichaychik. Mana kasukusqaykipi waqayniki chayamuchkan. Mana masarisqaykipi waqayniki chayamuchkan. Kunanpuni asuykamuy Diosnillaymi qayasun. Kunanpuni anchuykamuy Diosnillaymi qayasun. Campota kichaychik. Sigue pasando. Makita huqarmantam taqllakuynikichu. Levanta la mano. Orakuy saya. Hinalla warmin haytas. Hinalla qosan maqa. Hinalla chakrakita naku. Hinalla tabachi corriacha. Hinalla toca aku. Hinalla pescadero. Hinalla waka vidata winaku. Imata qam chayna vidayuq kanki. Makita huqarispa orakuy. Kachkanraqmi chay qipapi. Ama escapawanchu. Corrimuy. Imata suyanki? Ya Dios sueñoynikipi willasunkiña. Ima hamunanta. Kunanpuni riqsiy Santo Evangeliota. Corrimuy kay puntaman. Pita mancharinki? Valiente kay, lluqsimuy. Pasa, señorita, imata suyanki? Taytan waqachin, maman waqachin. Gracias. Ahí está el papá abajo, pastores. Achka. Levanta la mano. Huchallayta ama riqsikuyñachka. Huchallayta ama riqsikuyñachka. Levanta la mano, gracias Dios mío. Kachkanraqchu. Pasayakamuy. Ay, papá ministro. Iglesias católico. Papa de Roma nisqaqa. Laguwan juntasqa, kukawan juntasqa, kunanmi salvación chayamun iñiqkunaman. Corrimuy Diosman, kallpamuy Santo Evangelioman. Ministro. Masllapas bajaychik, papá. Achka kaypi kachkan, baji más, baji más. Kachkanraqmi chay qipapi, Campota kichaychik, pero sigue Dios. Kachkanraqmi huk warmi chay qipapi. Paymi nichkan, imapaqtaq ñuqa pasaykusaq nispa. Dios Taytam qayamuchkan kunan. Ukunpim waqaylla hamuchkan. Kallpamuy kunan. Chaskikuy Santo Evangeliota. Imata suyanki qam? Gracias Dios. Levanta la mano, altoman. Ministro, papá. La. mañakuy. Qayllaykiman Taytay acerkamuy. Kay vidayta mana riqsikullay. Kay sunquta mana yachakullay. Maynataraq kuyallawachkan huchasapa churillaykita. Amaya Taytay piñakullayña. Amaya Dios mío rabiakullayña. Problemayuq qari, problemayuq warmi, makita huqariy altoman, mana wasiyuq, manaña chakrayuq, egoyasqa, qosanpa despreciasqa, qosanpa chiqnisqa, warminpas aborrecisqa. Maypi kasqaykipi huqariy makikita, yanapaykullaway Dios niwaq, pampachaykuway Dios niwaq. Maytam richkanki chinkaq churilla? Maytam richkanki Gracias. chinkaq churilla? Gracias, Dios. Chakraykichu papallas Kichay chay sunquykita kunan. Wañuymannachu qamarichkan? Alabanza. Ukuykiman yaykumuchkan. Maytam richkanki Gracias. chinkaq churilla? Maytam richkanki Hamuchkanraqchu. chinkaq churilla? Huchaykichu. Corrimuy papá, corrimuy mamá. Salvación. Qamkunami kachkan. Makita huqariy altoman, orakuy, orakuy. Kanan hawaykipi kachkan. Atiy hawaykipi kachkan. Gracias Dios mío, orakuy. Gracias. Sumaqta ministraykusun icha kachkan nueva almapas. Qawaristin, qawaristin. Ven mamá, imata suyakun ruegachikunki. Hamuy señorita. Lástima, Corrimuy. querido corazón. Imata ruegachikunki. Kunanmi tiempo kachkan. Manaña más tiempo kananñachu qampa. Gracias. Ya me están Levanta la mano hacia arriba. aceptar a Jesucristo. Campota kichaychik. Gracias. Lástima, querido corazón. Jesús te llama esta noche. Aceptar a Jesucristo. Jesús te llama esta noche. Aceptar. Sigue pasando. Campota kichay. Imata chachayakurunki. Campota kichay. Diospa justicianmi chayamun. Paymi qayaykuchkan. Ministraychik papá. Iskay hamuchkan. Gracias Dios. Kachkanraqchu alguien. Corrimuy. Kay ñawillaymi Taytay ruegachisun. Kay sunqullaymi Taytay ruegachisun. Hayk'aqkama chaqayllaykuchisun. Hayk'aqkama chaqayllaykuchisun. Kay sunqullaymi Taytay ruegachisun. Amigo. Kay ñawillay Levanta la mano, carajo. Ministra papá completo. Kachkanraqchu alguien. Qawarirakuchik qamkuna pura. Invita. Icha chay qipapi kachkan, qharipi kaq, warmipi kaqpas. Corrimuy kachkanraqmi qampaq salvación. Cristo qamrayku 2000 qipata wañurqa. Calvario cruzpi chakatasqa. Clavowan pasasqa. Kichkamanta coronayuq. Chaymi yawarninwan qamrayku pagaykurqa precio wak Calvario cruzpi. Gracias Jesús. Levanta la mano, orakusun. Makita huqariy iglesia. Gracias Dios mío. Gracias. Pitataq amenazaranki? Pitataq simiyta munarqanki, ah? Qawasqa kachkan. Hay un ojo que lo mira. Perdonta mañakuykuna. Gracias Dios mío. Gracias. En de Jesús. Gracias, papá. Palabraykita willaykuni. Palabraykimanta anunciaykuni. Gracias. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Qunquraqkuna, qawarimuychik. Qunquraqkuna, qawarimuychik. Uyariway. Icha católico qunquraykamun. Makichakita qunqariy, católico kaspaqa. Católico. ¿Alguien kachkanchu kay qunquraqkunapi? No hay. Diosmanta ayqiqkuna, levanten la mano hacia arriba. Diosmanta kutiqkuna, kachkan achka. Sayariykurusun. Sayariykurusun. Gracias. Sayariy mamá, pónganse de pie. Sayariykuychik. Sayarichik papá. Dios Taytataqa qatikuna wañunanchik horakamañam kunanqa. Imapas qamuna qawamuychik, ama kutiychikraqchu. Qawamuychik kayman. Puntapas aqkamuna qawamuychik. Si ima problemawanpas Diosman kutikuranki, kunan kasqan kutiriykunki, wañukunanchik horakamaña qatikusun paytaqa. Manañam kanñachu kutinapaq. Iskay semana qipatam kachkarani Andahuaylaspi. Predicachkaptiymi huk hermana wañukun. Willarayki, Huancavelicapi wakinman. Chaymi 30 horasmanta kutimun wañusqanmanta chay hermana. Hinaspam nin, infiernotam Dios qawaykachimuwan. Achka hermanokunam kasqa infierno ukupi. Waqachkanku, imamanta waqachkanku? Diospa contranpi sayarisqankumanta. Chaymantam apachimunku montón y montón saludo. Ñuqapa familiaymi Quispe, Chamorro, López, etcétera y etcétera. Willaykamuy, ñuqallaña kaypi kasaq, amaña paykuna hamuchunñachu nispa. Ahí está en las redes, pueden verlo. Hermana Elisa Parco, levanta la mano, orakurusun. Makita manachu un momento makimanta hapinakuykusuanchik llapanchik. Brevichalla orakurusun. Pero makichamanta llapanchik hapinakuykusun. Toditos. Hapinakuykuspa makichanchikta altoman haywarisun. Listo ministerio. Alto makita huqariy. Chay orquesta papaymata puñunkichik tiyankichik. Llankaqmi hamunchik. Chay tiyaqta hatarichiychik, orakuchun. Icha horas unin paypa vaciarunñapas. Levanta la mano. Chayra hapinakusqa altoman. Haykata unquq kachkan. Sanidad hawaykipi kachkan. Ñuqapas sano kutikuyta munani. Levanta la mano más arriba. Orakurusun un momento. Padre Celestial, gracias. Rimamuy pero. Gracias a Dios. Yanapaway. Hampiykullaway. Ukuymanta wikapay. Habla, habla, habla. Mana allin kaqta. Kawsarichiway espiritupi. Kawsarichiway espiritupi. Gracias a Dios. Siga orando, siga orando. Poder de Dios. Kima Raba Samalaya. Ministra Rima Candy, hay poder. Suelta esa dureza. Suelta esa cadena. Suelta las enfermedades. Suelta las dolencias. Suelta. Rimamuy, rimamuy, rimamuy. Gracias Dios. Siga orando, siga orando. Gracias Padre Celestial. Hampiykullawayni. Mayllaykullawayni. Ama kachaykuychu, ama kachaykuychu. Orakuy, orakuy, orakuy. Poder de Dios, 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 autoridad de Dios. Kawsariy espiritupikuna. Kawsariy Dios mahinakuna. Gloria, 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 gloria. Ama kachaykuychu, ama kachaykuychu. Orakuy, orakuy, orakuy. Poder de Dios. Qalay cáncer ripuchunkuna. Qalay nanay ripuchunkuna. Qalay problema pasachunkuna. Papay, munasqaykita ruway llaqtaykiwan. Padre Celestial, obra llaqtaykipi. Obra, obra, obra. Poder de Dios, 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 autoridad. Imata sayanki. Ñawikita wichqakuy. Ñawikita wichqakuy. Poder, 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 poder. Gracias, Dios. Qhawariy llaqtaykita, Señor. Qhawariy, qhawariy. Ora, imata sayanki. Ora, ora, ora. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Qhawaykipi kachkan. Gracias, Dios mío. Gracias. Gracias. May kasqaykipi llakichata taqllakuy. Aplaude, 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 aplaude. Kima rama samalaya. Ministra rama kima kakpi. Hay poder, hay poder, hay poder. Aplaude. Sientes sientes Dios pa presencia. Chayaykamun, chayaykamun, wayra hinam chayaykamun. Más. Aplaude. Sintichkanim, sintichkan, Dios pa presencia. Chayaykamun, chayaykamun, wayra hinam chayaykamun. Aplaude, aplaude, aplaude. Poderwanmi saltachkan, poderwanmi danzachkan, poderwanmi saltachkan, poderwanmi danzachkan. Chaskikuy, chaskikuy, Dios pa presencia. Chayaykamun, chayaykamun, Aplaude. hinam chayaykamun. Espíritu que toma. Chaskikuy, chaskikuy, Dios pa presencia. Chayaykamun, chayaykamun, wayra hinam chayaykamun. Gracias, Dios. Gracias, Gloria. Salida alguien abajo. Salga mucho más. Vamos para los carros, salga mucho. Gracias, Dios. Aplaude, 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 aplaude. Kima rama, sima cante, ay, parado. Gracias, Dios. Imata sayanki. Iskayuya. Dios ahora chispaite. Kawsay Espíritu mikuna. Sintichkanim, sintichkanim, Dios pa presencia. Chayaykamun, chayaykamun, wayra hinam chayaykamun. Aplaude. Sintichkanim, sintichkanim, Dios pa presencia. Chayaykamun, chayaykamun, wayra hinam chayaykamun. Gracias, Dios. Aplaude, aplaude, aplaude. Poderwanmi saltachkan, poderwanmi danzachkan, poderwanmi saltachkan, poderwanmi danzachkan. Ay, que te casca. Chaskikuy, chaskikuy, Dios mío. Dios pa presencia. Chaskikuy, chaskikuy, Dios pa presencia. Gracias. Chaskikuy, chaskikuy, Gracias, Dios. Dios pa presencia. Chayaykamun, chayaykamun, Dios pa presencia. Aplaude, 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 aplaude. Aplaude. Paralíticos andan ya, en el nombre de Jesús. Los demonios huyen ya, en el nombre de Jesús. Aplaude. Y paralíticos andan ya, en el nombre de Jesús. Los demonios huyen ya, en el nombre de Jesús. Levanta, levanta, levántate, en el nombre de Jesús. Toma tu lecho y camina, en el nombre de Jesús. Poder de Dios. Levanta, levanta, levántate, en el nombre de Jesús. Toma tu lecho y camina, en el nombre de Jesús. Paralíticos andan ya, en el nombre de Jesús. Los demonios huyen ya, en el nombre de Jesús. Aplaude, imata sayanki. Paralíticos andan ya, en el nombre de Jesús. Los demonios huyen ya, en el nombre de Jesús. Gloria. levántate, en el nombre de Jesús. Toma tu lecho y camina, en el nombre de Jesús. Gracias Dios, apláudalo, apláudalo. Levanta, levántate, en el nombre de Jesús. La presencia Toma tu de lecho Dios. y camina, en el nombre de Jesús. Gloria al Padre, gloria al Hijo, Gloria al Espíritu Santo. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Aplaude. Tú mereces honra y gloria, sacrificio de alabanza. Tú mereces honra y gloria, sacrificio de alabanza. Levantando nuestras manos, celebremos la victoria. Levantando nuestras manos, celebremos la victoria. El fuego encendido, aleluya, gloria a Dios. Siente el fuego encendido, aleluya, gloria a Dios. Vayas al cielo, hombre, las vidas ahora. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Mereces honra y gloria, sacrificio de alabanza. Mereces honra y gloria, sacrificio de alabanza. Levantando nuestras manos, celebremos la victoria. Levantando nuestras manos, celebremos la victoria. Siente el fuego encendido, aleluya, gloria. Siente el fuego encendido, aleluya, gloria. La bandera, la bandera, ya se mueve, ya se mueve. La bandera victoriosa Ya se mueve, ya se mueve. ¡Gloria! La bandera, ya se mueve, ya se mueve. La bandera victoriosa ya se mueve, ya se mueve. Ya se mueve, ya se mueve, ya se mueve con poder. Ya se mueve, ya se mueve, ya se mueve todo. ¡Aplaude y Y ya se mueve, ya se mueve, ya se mueve con poder. Ya se mueve, ya se mueve, ya se mueve con unción. ¡Aplaude! ¡Gloria! ¡Aplaude! ¡Causa el Espíritu! ¡Aplaude, aplaude! Y rama ministra delanta poder de Dios. Causa de Gracias, Dios mío. Gracias. Gracias, Dios. ¡Aplaude! ¡Arriba! Kaytawan nikusun. Y el monte Sinaí, tu presencia se mueve. En el arca del pacto, tu presencia se mueve. ¡Aplaude! En el monte Sinaí, tu presencia se mueve. ¡Gracias, Dios! En el arca del pacto, tu presencia se mueve. ¡Alaba! Y poderoso Jehová, bautízame con poder. Poderoso Jehová, bautízame con unción. Poder. Y poderoso Jehová, bautízame con poder. Poderoso Jehová, bautízame con unción. En el monte Sinaí, tu presencia se mueve. En el arca del pacto, tu presencia se mueve. ¡Aplaude con ganas! En el monte Sinaí, Gracias. tu presencia se mueve. ¡Gracias, Dios! En el arca del pacto, tu presencia se mueve. ¡Agradece! Poderoso Jehová, bautízame. unción. Poderoso Jehová, bautízame con poder. Poderoso Jehová, bautízame con unción. Aplaude, aplaude, aplaude. En las nubes blancas, Cristo volverá. En las nubes blancas, Cristo volverá. Con poder y gloria nos arrebatará. Con poder y gloria nos arrebatará. Gracias Dios. En las nubes blancas, Cristo volverá. En las nubes blancas, Cristo volverá. Con poder y gloria nos arrebatará. Con poder y gloria nos arrebatará. Siga aplaudiendo. Cristo vuelve otra vez, Cristo vuelve otra vez, Cristo vuelve otra vez, Cristo vuelve otra vez. Gracias Dios. Cristo vuelve otra vez, Cristo vuelve otra vez, Cristo vuelve otra vez, Cristo vuelve otra vez. Oremos hermanos en todo lugar, oremos hermanos en todo lugar, hasta que nos caiga el fuego celestial, hasta que nos caiga el fuego celestial. Gracias Padre. Cristo vuelve otra vez y Cristo vuelve otra vez. Cristo vuelve otra vez, Cristo vuelve otra vez. Y Cristo vuelve otra vez, Cristo vuelve otra vez. Cristo vuelve otra vez, Cristo vuelve otra vez. Gracias Dios, sí. Agradece. Gracias Dios. Gracias Padre. Glorificación. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aplaude, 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 aplaude. Aplaude. Quima, rama, quima, poder. La gloria de lo alto ministra. Gracias Dios. Gracias, gracias, gracias. Aleluya. Gracias Dios. Señor Babaso, dirección me continúa con. Gracias. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias Padre, amado, poderoso. Gracias, gracias.